Үгүс киһи ордук кэтэр бырааһынньыга Саҥа дьыл, ол курдук Бүлүү улууһугар сылын аайы тэрилтэлэр биирдиилээн ыаллар хаарынан уонна мууһунан эҥин араас скульптуралары оҥороллор үгэскэ кубулуйда. Саҥа дьылга бэлэмнэнэн харыйаны араас өҥнөөх уоттарынан, оонньуурдарынан кыралыын-улаханныын киэргэтэллэр. Онтон Бүлүү куоратыгар тэрилтэлэр, биирдиилээн ыаллар тас көстүүлэрин киэргэттэн, хаарынан, мууһунан араас кыыллары остуоруйа дьоруойдарынан оҥортууллар. Хаар оҥоһуктарынан биһиги оҥорор этибит. Бу кэнники кэмҥэ үс сылга бу биһи муус оҥоһунан бу маастардары үтүктэммит оҥорор буоллубут. Сылбыт зодиагынан барар, онон бу эппиккэ дылы былырыын каза оҥорбуппут, быйыл бу эбисээнэ. Уонна бу саҥа дьыл биһиэхэ эрэ буолбатах, араас омуктарга барытыгар бу кэлэрэ күүтүүлээх буолар, уота-күүһэ, уонна бу оҥоһуктар киэргэтэллэр. Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа Саҥа дьыл буолла да бэйэтэ үлэлиир тэрилтэтин олус кыраһыабай гына киэргэтэн кэбиһэр идэлээхтэр. Кинилэр оҥорбут оҥоһуктара туох эрэ ураты тыыннаах, өҥнөөх-дьүһүннээх буолаллар. Онуоха быйылгы сылбыт бэлиэтэ эбисээнэ. Онон сиэттэрэн араас быһыылаах-таһаалаах эбисээнэлэри оҥортолообуттар. Бу Саҥа дьыл дьылга баһаарынай чаастарга дылы күрэхтэһии буолар бу хаар оҥоһугар. Муус оҥорон дьыппыт ата сонно хаарамай лично бэйэбит уолтабыт оҥороллор маннык уже уонта такка бу куоракка буола күрэхтэһиигэ курутун үсүйэр дьабыт. Бу курдук хас биирдии тэрилтэлэр биирдиилээн ыаллар Саҥа дьылы үөрэ-көтө көрсөрдүү, көрүөххэ да эриэккэс, киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр гына бэлэмнэнэллэр. Онон сааскы сырылас сылаас күннэргэ диэри бу оҥоһуктар биһигини үөрдэ туруохтара. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.